Ou te faafeiloai ma faatalofa i lau faafofogaaga Samoa i lenei taeao fou, ae omaia se i tatou tapuai i le Atua. Le Alii e, o ai ea se le matau ma vivii atu i lou Suafa? Aua ua na o oe e paia, aua e omai nuu ma lava ma latou ifo i ou luma, aua ua faaalia au faamasinoga tonu. Si a tatou tatalo ma le Agaga Paia, ua alafai mai Samoa i faguga lelei i lenei taeao fou. O le taeao manino o le taeao totoa, o le aso foi ua faaopoopo i aso faitauina o le matou ola. Matou muai valaau i lou lava Agaga Paia, se i e taitoaluaina lo matou vaivai ma e papatisoina o matou tagata i le tumu atoatoa mai lau afio, ina ia matou faia ai le tapuaiga nei i le ava ma le migao e tatau ai, ae faasilisiliina ai se viiga o lau lava afio. O le tatalo e ala atu ia Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Se i o tatou faitau ma faalogologo i nisi o ana Afioga Paia. E tusa ai ma le faasinoga i le Tusi a le Au Leoleo, aso 30 o Mati 2024. Tusi a le Evagelia e Mataio, mataupu e 21, fuaiupu 1 e oo i le 11. Evagelia e Mataio, mataupu e 21, ou te faitauina le fuaiupu 1 e oo i le 11. Se i tatou faitau ma faalogologo i nisi o ana Afioga Paia. Ua latalata i latou i Yerusalema ua oo i Petefake i le mauga o Olive, ona auina atu ai lea e Iesu o ona soo e toalua, ua faapea atu ia te i laua, Lua te o atu i le aai ua lumanai oulua, ona iloa atu lea e oulua o le asini ua nonoa, lana tama foi ua faatasi ma ia, lua tatalaina i le taitai mai ia te au. Afai foi e fai ane se tasi se upu ia te oulua, ia oulua fai atu, e manao i ai le Alii, ona tuuloa mai ai lea e ia. Ua oo nei mea uma ina ua taunuu ai le upu a le perofeta ua faapea mai, Ia outou fai atu i le tama fafine Siona, Faauta, o lo o afio mai ia te oe lou tupu, ua agamalu o ia, o lo o tietie i le asini, o le tamai asini foi. Ona o ai lea o ia soo ua faia foi e i laua pei ona fetalai atu ai o Iesu ia te i laua. Ua la taitaiina mai foi le asini ma le tamai asini, ua fae i ai o latou ofu ma faatietie ai o ia. O le toatele o le motu o tagata ua fofola o latou ofu i le ala, o isi foi ua latou sala i lala o laau ma folasia ai le ala. O le motu o tagata ua muamua ma e ua mulimuli, ua alalaga i latou ua faapea mai, Osana i le Alo o Tavita. Ia manuia le afio mai i le suafa o le Alii. Osana i mea aupito i luga. Ua oo ia i Yerusalema ona vevesi ai lea o le aai ua faapea mai, O ai ea lenei? Ona faapea atu ai lea o le motu o tagata, O Iesu lenei le perofeta mai Nasareta i Kalilaia. Faamanuia mai le Atua i le tatou faitau ma faalogologo i nisi o ana Afioga Paia. Ia te Ia Lona viiga nei seia oo i le faavavau lava. Amene. Tatou talosaga, talo o le faafetai, talo faatoese, molimoli nisi o tatou manao i le Atua. Se i tatou ifo ma tatalo. Le Atua Silisili Ese, lo matou Tama Paia e, o le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Sa, le Atua na e faia le lagi ma le lalolagi ma mea o tumu ai. Mulimuli ane faia le tagata i lou faatusa, o le palealii o le foafoaga o au galuega mamana. Aua o le Atua o le alofa fua ma le alofa mutimutivale uma lava. Faafetai i lo matou Tama, manuia Samoa uma i le feagai ai i feau ma galuega, fulitua mai le amataina o lenei vaiaso i faamoemoega uma ma faatatauga i le uta ma le tai, faamoemoega ma faatatauga i so o se mea matou te i ai. Aemaise foi ua matou i ai i le tau faaiuina foi o lenei masina, o le masina lona 3 o lenei tausaga ua matou savalia, matou toe tu ma toe tepa i tua i matou faigamalaga umi mai lava i lena tausaga. Foi ua matou i ai i le amataina o lenei tausaga i lou alofa ma lou agalelei. Faafetai ua manuia Samoa uma, manuia ona tagatanuu, taitai o aiga ma nuu, manuia Ekalesia uma, taitai o Ekalesia i lea fatafaitaulaga ma lea fatafaitaulaga. Manuia foi Samoa ma ana faigamalo. Manuia foi Samoa i atunuu e mamao, so o se mea o lo o salalau ai le lautele o Samoa. Faafetai i lo matou Tama i lou malutiaina o Samoa i lenei vaitau o le tausaga. Ua leai se mala e afea Samoa e pei ona masani ai i tausaga ua mavae, ae faafetai i lo matou Tama i lau tausiga ma lau puipuiga ia Samoa i so o se mea matou te i ai. Faafetai i le ola ma le malosi faafouina i lea aso ma lea aso o lo matou ola. Faafetai lau foai i so o se ala, mea ua e faia mo i matou lau fanau, matou te olioli ma fiafia ai. Faafetai i au faamanuiaga sa mai i lo matou ola. Faafetai i tiute ma tofi ua e totofi ai i matou, aua ua uma ona e totofi lo matou ola, ina ia matou ola ma tautua ma auauna e faia lou finagalo i so o se mea matou te i ai. Tele naua lou alofa ia i matou e le aunoa ma matou tuufesili po o le a sa matou amio ua tonu i luma o lau afio. Ua le avea lo matou taumamao ma lau afio i le tele o taimi, e fai foi o matou loto ae tuu lou finagalo paia. Ua le avea lea ma papupuni o lou alofa ia i matou e le aunoa. O ai le tagata ua e manatu mai ai? O ai le atalia o le tagata ua e asiasi mai ai? Ua e alofa fua, alofa mutimutivale uma lava. Faafetai i lou Agaga Paia, tautoaluaina lo matou vaivai i taimi uma ma aso uma o lo matou ola. Taimi pe a oo mai faigata ma puapuaga e fesoaina ai lo matou ola, faafetai i le faamalosiau mai o lou Agaga Paia. Taimi e tauau ina paua atu i matou i le loloto, le agasala, aemaise foi taimi e tauau ina manumalo le tiapolo ia i matou. Ae faafetai i le faamanatu ma le faamafanafana o lau afio e ala i lou Agaga Paia. Matou te manatua pea lau afio o lo o e soifua pea e faavavau. Matou faafetai i au Afioga Paia pe a matou faitau ai pe tauloto ai, o fea lava au Afioga Paia e taitaiina ai lo matou ola ma faapoto ai ma aoaia ai i matou, faatapasaina ai lo matou ola, a o matou ola ai lenei ola e le tumau. Aua o le sulu lava lea i o matou vae, o le malamalama i o matou ala, matou te savavali ai mo oe lo matou Tama. A o le faafetai e silisili o ia mea uma, o Iesu Keriso, le togiola tutasi na e saunia mo i matou lau fanau, i lona maliu ma lona toe tu manumalo, aua o le atoaga lea o le faamagaloga sili e magalo ai i matou le fanau agasala. Foi le viiga o le faamanu ma le faaneetaga ma le pule aoao uma lava, nei ma aso uma o lo matou ola. Ua matou tautau lava le mamalu o lau afio, paga lava lea lo matou Tama, matou lava o tagata e agasala, o le fotu o le agasala foi i Samoa. Se i matou tatalo, se i e faamagalo Samoa atoa i lo matou taumamao ma lau afio i le tele o taimi, sui le tausaga ae le sui a matou amioga e faia pea i luma o lau afio. Matou tatalo, se i e faamama ma e faamagalo i matou e ala i le toto paia o lou Alo pele o Iesu Keriso na maliu ma faalaavaau i luga o le satauro. Le Alii e lo matou Tama, se i e faamanuia ia Samoa, faamanuia aiga ma nuu, taitai o aiga ma nuu, faamanuia Ekalesia taitasi, so o se fatafaitaulaga, faamanuia taitai o Ekalesia, faamanuia foi le faigamalo a Samoa, faamanuia Samoa i ai i atunuu e mamao i so o se mea o lo o salalau ai le lautele o Samoa, ia i ai au faamanuiaga. Matou tatalo lo matou Tama, tautaia le malaga a Samoa i lenei tausaga, aveese ni faigata ma ni puapuaga, aveese mala faanatura e tupu pea i tele o taimi i si o matou atunuu o Samoa, aemaise o faamai eseese ia faapea ona e tuufaamamao ia mea uma mo Samoa, a ia taitaiina ai pea i matou i ou ala uma i so o se mea matou te i ai. Matou tatalo lo matou Tama, nisi o maua i faanoanoaga ona o lau valaau paia, ia i ai lau faamafanafana. Nisi maua i mai o le tino i totonu o aiga, ai o puapuagatia, ia faapena ona oo atu i ai lou agalelei lo matou Tama. Matou tatalo, se taimi a matou faalogologo po o se a sou fetalai mai e ala i lau auauna e vaivai ma le iloa se mea. Lauga pea lau afio ae matou faalogologo ma le manino, maua ni agaga se tele aua oe ma lou Malo. Ia le Alii e lo matou Tama, tele lava mea matou te fia ole ai, ae vaivai lava i matou le tagata. Matou te faamoemoe i lou lava Agaga Paia, te faataunuu mai e tusa o lau masani o le alofa fua lea. O le matou tatalo lea e ala atu ia Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Le a maua le matua i le tusi sa faitauina, Mataio 21, ae ou te fia faaaogaina le fuaiupu 11 e fai ma matua, ou te faitauina e faapea: Na faapea atu ai lea o le motu o tagata, o Iesu lenei le perofeta mai Nasareta i Galilaia. Ona faapea atu ai lea o le motu o tagata, o Iesu lenei le perofeta mai Nasareta i Galilaia. So the multitude said, "This is Jesus, the prophet from Nazareth of Galilee." O le manatu autu tusa ai ma le faasinoga a le tusi a le au leoleo o le aso 30 o Mati 2024. Manatu autu, o ai ea lenei tagata? O ai ea lenei tagata? Who is this person? O se fesili e manino ma malamalama le uiga o le fesili. O ai lenei tagata? Who is this? O se fesili e tuusao foi ona o le fia maua o se tali manino. I le malaga faatupu a Iesu i Ierusalema i le uluai sa o le laupapa Palm Sunday, o se mea ua faigata ona manino ma malamalama le aai i Ierusalema, aua afai o Iesu le Faaola lava lea o lo o malaga atu i le asini, o le manatu o le aai i Ierusalema, afai o Iesu lenei le perofeta mai Nasareta i Galilaia, e tatau ona malaga atu Iesu i se malaga taualoa ma le faaaloalogia. Sa lilo i o latou manatu o Iesu lava lea ua malaga atu i le ala maualalo, A ua malaga atu Iesu i le asini. Pei foi ona i ai malaga faaloalogia, malaga taualoa i nei ona po, pei o le malaga a se tasi o taitai o Malo, po o se Palemia po o se Peresetene foi o se Malo. O malaga ia e saunia lelei ma tapenaina lelei, e le tuufesili foi nisi po o ai lea e malaga atu, aua ua uma ona fai fesootaiga a lea Malo ma lea Malo, ae le i alu i se malaga aloaia faaloalogia. Pe faasalalau foi se malaga a lea taitai i le news media. Peitai o le malaga atu o Iesu i le asini ua fai ma ala ua le iloa ai ma le malamalama pe talitonu tagata o Ierusalema, o Iesu lava lea ua malaga atu i le asini. Ua lilo i manatu o i latou o le faataunuuina lava lea o le valoaga. The prophecy was fulfilled when the donkey was untied. The donkey represents humility. Jesus was coming in peace to fulfill the prophecy. O le finagalo e faataunuuina valoaga e ala i le faaaogaina o le asini. Faaalia foi e Iesu lona loto maualalo. E tatau ona tatou mulimuli tulaga aao o Iesu ma usitai e faia lona finagalo. Mataio 21, fuaiupu e 4 ma le fuaiupu e 5. Ua oo nei mea uma ina ia taunuu ai le upu a le perofeta ua faapea mai, Ia outou fai atu i le tama fafine Siona, Faauta, o lo o afio mai ia te oe o lou tupu, ua agamalu o ia o lo o tietie i le asini, o le tamai asini foi. 2 le Peteru mataupu 1 fuaiupu 21. Aua e le o le loto o le tagata na tu mai ai le valoaga na mua, a o tagata o le Atua, talatalaina mai ina ua osofia mai e le Agaga Paia. O le toatele o le motu o tagata ua fofola o latou ofu, o isi ua sala lala o laau ma folasia ai le ala. O le motu o tagata ua muamua atu ma e ua mulimuli ua alalaga i latou ua faapea mai, Osana i le alo o Tavita. Ia manuia le afio mai o le suafa o le Alii. Osana i mea aupito luga. Peitai ua alalaga i le Aso Sa, ae ua latou pueina Iesu i le Aso Tofi ma latou faasautauroina i le Aso Faraile, maliu faalavaau ai i luga o le satauro. O lea lava foi e tupu pea i nei ona po i le tatou ola femoumouai, ola le mautonu, tatou tautau pea le Atua i le Aso Sa, ae oo i le Aso Gafua ua toe foi e fai le agasala. Fiafia e talia ana faamanuiaga nei, ae galo le Atua a taeao. Tele o ana faamanuiaga sa mai mo i tatou lana fanau i le aso ma le aso, ae tele lava ina galo ia i tatou le Atua i le tele o taimi ua tatou le manatua ala ua aoao mai e le Atua mo i tatou lana fanau. Ua ese le tatou faamuamua, pu o tatou loto i mea o le lalolagi nei. Ua oo le malaga a Iesu i Ierusalema ua vevesi ai le aai ua faapea mai, O ai ea lenei? E foliga mai ua latou vaai atu i le o lo o tietie i le asini ae ua pogisa le latou vaai ia Iesu le Faaola. O le latou le talitonu foi lea ia Iesu le perofeta mai Nasareta i Kalileia. O le feau foi lea o le talalelei mo i tatou i lenei taeao Samoa e. Ua aoao mai mo i tatou le faataunuuina lava lea o le valoaga o tatou usitaia e faia lona finagalo. Na ona vaai o le motu tagata i le o lo o malaga ma tietie i luga o le asini, peitai ua latou le iloa ma le talitonu ia Iesu le Faaola o le na auina mai e le Atua le Tama. Le latou le talitonu ma le le faatuatua moni ia Iesu, ua latou tuufesili ai po o ai lenei tagata. Tatou taumamao i le faaoleole ma le pelogia o Iesu e i tatou lana fanau. E pei ona alalaga le motu o tagata, Osana i le alo o Tavita, ae mulimuli ane ua latou toe pue ia Iesu i le Aso Tofi, faasatauro i le Aso Faraile. Ioe Samoa e, o Iesu lava lenei le perofeta mai Nasareta i Kalilaia, ua afio mai e ala i lona liutino tagata ma maliu faalavaau i luga o le satauro. Aua se i vagana lona maliu ma lona toe tu manumalo mai le tuugamau, O le atoaga lea o le faamagaloga sili e mama ma magalo ai i tatou lana fanau. O le tatou ala foi lea i malo ua mafai ai ona tatou saofaga atu faatasi ma Ia i le ola e faavavau. Tumau atu pea i le Atua le viiga nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. O le viiga o le Atua, 138, tatou te pepese ai. O le viiga o le Atua, 138, tatou te pepese ai. Amen. o le tatalo faamanuia. Ia i luga ia Samoa uma lava ma le lalolagi atoa le manuia mai lau afio, ma le alofa faifaipea o lou lava Agaga Paia, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.